Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Nyob rau hnub no no ces kuj los koom tus tij laug thiab tus niam tij nkawd yom. Nkawd kuj ua ib thaj neeb kho tsev thiab kuj yuav tau muaj plaub tsib tug os coj los tua thiab. Thiab tus npua kho los kuj yog loj kawg nkaus thiab na. Ces yog li ntawd, cov ntshav no kuj yog ntshav os na yom, lwaj pees ib yam peb lus Nplog hais na yom. Ces ua tau ntxim qab kawg nkaus na, tab tom noj, tab tom noj zom zaws li no na, noj ntshav na, noj ntshav ua si na yom, noj ntshav os no ces ua los noj ua si, noj txom ncauj. Dhau ntawd lawm ces kuj ua laj thiab yom. Kuv no ces kuv ho tsis noj kua txob ces kuv yuav tsis tau ua ib qho tas haj rau kuv thiab na yom, rau cov dib iab Hmoob uas ntxim ntxim qab no thiab na yom. Cov laj ntxim qab no dhau los ntawd kuj yog nqaij os ci thiab. Nyob zoo na, ntawm no yog tus coffee npoo npoo xais tas, tus coffee npoo npoo xais tas uas zoo pab rau peb tib neeg lub qhov muag vim tias tam sim no peb ua hauj lwm nyob nrog rau xov tooj ntau xwb yom. Yog li ntawd peb lub qhov muag yuav tau hab cov xeem xim fab uas yog cov xeem uas tuaj hauv xov tooj los yog hauv computer tuaj, yog cov xeem ntsuab ntsuab, lub ntiab ntsuab ntsuab ntawd yom, ntau tshaj tuaj tua rau peb lub xais tas, yog li ntawd thiaj ua rau peb lub qhov muag mob thiab qhov muag plooj plooj, qhov muag los kua lossis qhov muag muaj nqaij hlav, qhov muag sawv tso ntshav, lossis qhov muag khaus khaus, qhov muag xais tas xab xais tas nyaus xws li ntsia ze pom plooj plooj tab sis ntsia deb pom, ntsia deb ho pom plooj plooj tab sis ntsia ze kuj pom no yom, ces nws yuav mus kho rau, thiab yog nws mus npam nploos koj cov txhib lwaj los yog cov xib pab xaj saum koj lub taub hau, koj lub paj hlwb uas los tuav rau koj lub qhov muag ntawd na yom, kom nws ua hauj lwm zoo thiab kom koj lub qhov muag tsis txhob muaj mob li ntawd los yog cov tias muaj teeb meem txog qhov muag li ntawd lawm kom haus mus pab rau kom zoo tus qab tau yom. Thiab tsis tas li ntawd tus kas fes ntawm no kuj yuav mus pab rau kom peb tsis txhob muaj ntshav qab zib ntshav siab los mus rau npaum vam los rau pab doos qhuab tej no los yog mob yam tes yam taw tej no yom. Yog hais tias leej twg ho xav tau no los kuj txhob ua siab deb yom, kuj sau ntaub sau ntawv nug tau.